Tere kõigile! Ma olen väga hea meel teid siin. Minu nimi on Tõnu Kõrts. Ma olen helilooja ja ma räägin teile täna paljudest asjadest. Mõned teemad on mulle ette antud. Nagu selle loengutsükli selline üldine pealkiri, mis oli siis, et kuidas kuulata klassikat. Ja mille kohta ma arvasin, et sellest ma ei oska rääkida midagi. Aga kui ma hakkasin sellest mõtlema, siis tegelikult mõned mõtted täitsa vallandud. Ja teine on siis justkui natuke kitsam pealkiri sellel loengul, mille ma panin ise. Ja see on muusika sees ja ümber. Ma on tegelikult pärit siis ühest minu isa kirjutatud, isa Tõnise kirjutatud laste laulust muusikame sees ja ümber selle miks selline pealkiri loengul Siiri helistas mulle ja ütles, et loengul oleks vaja ka sellist konkreetsemat pealkirja ning ma ütlesin, et väga hea, millal seda vaja on, ütles, et kohe niimest autoroolis ja siis ainuke asi, mis mulle meelde tuli, oli see minu isa lastelaul muusikame sees ümber. Ja nüüd, kui ma selle jutu peale siin natuke mõtlesin ennevad päevad, siis tundus see mulle üks väga lahe pealkiri. Siin saab rääkida tegelikult kõigest ja ei millestki. Ja saab seda viia kokku siis klassikalise muusikaga ja kõigega. Ma oma loengu jaotan kaheks. Olimata sellest, et kui ma õppisin muusikakadeemias, siis minu kompositsiooni õppejõud Raimo Kangro hoiatas, mida kõige raskem heliloojal kirjutada on kaheosalist teost. Need kõik, kes on muusikat natuke õppinud, teil on meelde jäänud, et on selline muusikiline vorm nagu ABA vorm. A, B, A. Et antud juhul on siis minu loengul A, B vorm, mis on väga raske, et siia on justkui nagu mingisugune selline polaarsus sisse kodeeritud ja tõepoolest kaheosalisi teoseid meil on nii väga ei meenu peale võibolla Schuberti lõpetamata sümfoonia, mis on lõpetamata. Et mingis mõttes on ebatäiuslik, aga nagu öeldud, siis selles loengu esimeses osas ma räägin nendele etteantud teemade ja teises selles B-osas ma räägin enda jaoks natuke lihtsamatel ja meeldivatel teemadel. Ma räägin enda muusikast ja ma konkreetselt keskendun siin tegelikult ühele muusikalisele triloogiale, mida ma olen kirjutanud viimased 7-8 aastat. Ja lasen teile siis sellest triloogiast, igast triloogiast ühe osa. Ma tõin võibolla väikese lülikese sisse juhatuse ja räägin ise endast, et sageli ikkagi küsitakse, et see saab olema väga lühike. See tegelikult on kogu järgma jutuga natuke nüüd võetud. Sest sageli küsitakse, et milline kõrvits sa täpselt oled ja kas Kenka on sinu vend ja nii edasi. Kenka on minu onupoeg. Ma sündisin muusikute perre. Isa on Tõnis Kõrvits, nagu ma juhu, helilooja ja rohkem vast tuntud kui arrangeerija, orkestreerija. Laulupeol on ta arrangeerinud väga mitmed laulud ja ta on alati laulupidudega palju tööd, aga ta on kirjutanud ka muusikat ja väga palju muusikat lastele. Ma arvan, me kõik oleme üles, kas on mõmmi aavitsega, see on tema kirjutatud muusika. Ja kui mu ema tegeles nooruses muusikaga, ta laulis mitkes Estonia ooperikooris ja televisiooni siis saateansamblis taustala lauljaks tuntud saated, horoskoop ja nii edasi 60. aastate lõpus. See muusika, millega ma
üles kasvasin või see muusika, mis oli minu ümber ja minu sisse tuli lapsepõlves, see oli hoopis teistsugune muusika kui klassikaline muusika. Meil oli kodus üks selline linkmakk, et anname luudusse kõlariga. Ja see linkmakk tegelikult mängis peaaegu kogu aeg ja seal kõlas just selline 60-70 aastate pop ja rock muusika. See oli väga, väga erinev. Sageli vanemad kuulasid Bee Geesi, selline ansambel nagu The Carpenters, kui te teate, olete kuulnud vennast kõlest koos näed duo, haruldased ilused laulud ja väga ilused arrangeeringud on sellel ansamblil. The Osmonds, Stevie Wonder, väga palju kuulati just seda Motowni muusika on siis just 60-ndatel Detroitis tekinud selline muusikastiil, mustamaaliste muusikastiil, kus oli siis väga iseloomulik kõla ja kõla, sound. Siia maali kasutatakse seda mõistet, et see on väga Motownilik või ja see oli reeglina väga rütmikas, seal oli siis nii souli, bluesi kui ka gospelit, kõik need kohtusid selles Motowni muusikas. Ma mäletan seda sellist iseloomulikku drummi-biiti, mis alati mind lapsepõlves kuidagi saatis ja mis oli lahe. Et hiljem alles tuli minu ellu klassikaline muusika ja seetõttu see muusika, mis minu ümber oli minu lapsepõlves, oli teissugusem. Ja nüüd viimastel aastatel, või viimasi 10 aasta jooksul, olen ma aru saanud, kui tähtis see on. Et sageli just sellised natuke teistmoodi asjad aitavad sul luua oma kõla või oma käekirja. Ma kuulasin just saadet noore Eesti jazzpianistiga Holger Marjamaaga ja tema on tegelikult õppinud just klassikalist muusikat, alustas kui klassikalise muusikapianist. Ta oli lühikest aega võtud kui minu eliloomingu õppeline, üks andekas poiss, väga, väga musikaalne inimene. Ja selles raadiosaates ta just rääkis väga huvitavalt, et kuidas ta kasutab mingisuguseid Rahmaninovilike siis klaveri passaaže oma jazz-muusikas, et see on just midagi teistsugus, mida keegi teine ei tee. Et ma arvan, et ka need selle muusika kõlad ja peegeldused, mida ma kuulasin lapsepõlves, mida ma väga armastasin ja armastan siia maani, kuulan need, ma loodan, on jätnud minu muusikasse ka sellise teissuguse peegelduse ja tunde. Nüüd, kui me tuleme selle suurema teema juurde, kuidas kuulata klassikat? Nagu ma ütlesin, ma tundsin, et ma ei oska sellest midagi rääkida, sest kes olen mina, kes ütleb teile, kuidas te peaksite muusikat kuulama. Seda ma arvan, te teate ju kõik ise palju paremini. Aga kui me selle lause jaotume osadeks, täpselt kolmeks osaks, sest seal on kolm sõna, kuidas kuulata klassikat. Ja püüame seda siis nii-öelda osadeks jaotatuna natuke analüüsida. Kõigepealt see küsimus, kuidas? No, keegi küsib mindest, kuidas kuulata mingisugust muusikat, siis ma arvan, et esimese asjana näitaksin, et te peaksite sellele keskenduma. Mul on üks hea tuttav, kellega
mul on olnud võimalus koostada muusikaprodutsent Manfred Eicher heliplaadi firmast ECM. Ta lõi selle heliplaadi firma juba 50 aastat tagasi. Ta on üks selline grand old man, kõik Arvo Pärdi plaadid on antud välja just selle plaadi firma poolt. Tema oli tegelikult esimene, kes Arvo muusika avastas ja ta suurde maailma tõi. Ja ta selles ECM-i poolt välja antud albumites on väga erineva stiiliga muusikat. On jazzi, on kaasaegset muusikat, on ka klassikalist muusikat. Ja Manfred Eicherile meeldib väga ka siis improviseerida nende teemade, näiteks Panhoni jazzpianist mängima klassikalist muusikat. Äsja ilmus jazzpianisti Keith Jarretti plaat, kus ta mängib Carl Philipp Emanuel Bachi muusikat. Teeb seda imehästi, väga huvitavalt, soovitan teil kuulata. Ja ühel hetkel rääkis ta mulle oma kuulamisharjumustest, mis on siis selline, et igal hommikul ta tõuseb sinu vara ja kusagil juba enne seitset sõidab ta siis sinna ECM-i kontorisse, kus ta on oma tuba varustatud siis ja enne tehnikaga. Ta tuleb ennem teisi tööle, paar tundi enne ja see on just selline ilus vaikne aeg, ei ole ka hommikuid liikluses. Ja siis ta kuulab muusikat. Ta keskendub ainult muusika kuulamisele. Tõenäoliselt ta kuulab siis ka muusikat, mida see plaadifirma on salvestanud ja tal on vaja tööpärast kuulata, aga ta kuulab ka palju uut muusikat. Muusikat, mida talle saadetakse. Talle saadetakse kindlasti väga palju muusikat. See on just see aeg, 2 tundi, 2,5 tundi, kui ta keskendub ainult kuulamisele. Ma arvan, et iga üks meist, kes läheb ERSO kontserdile või Tallinna Kammerorkestri kontserdile, me püüame ka sel hetkel keskenduda muusika kuulamisele. Aga ometi on meie ümber väga palju sellist muusikat, mis otse kui ei nõua keskendumist, mis saadab meil taustaks. Ja vahel võib see olla häirim, kasutatakse isegi sõna mürareostus, et ostukeskustes mängib muusika sageli väga valjult või kui me oleme mõnda kohvikuse kohvi oma, siis me palume seda muusikat keerata vaiksemaks. On muusika, mis on siis mõeldud mängima taustamuusikana. On isegi olemas üks vastav muusikastiil, see on ambient muusika, te olete kuulnud kindlasti seda väljendit, mille otstarve ongi see, et me otse kui ei peagi sellega keskenduma, samas kui me seda teeme, me võime leida mingid sellised täitsa huvitavaid kõlasid sealt. Mina näiteks oma töös, kui ma komponeerin, ma teen mustandeid. See on üks suur töö, ma püüan keskenduda sellele. Ja siis saabub hetk, kui ma kirjutan puhtalt ümber oma partituuri. Ja teinekord see võtab päris kaua aega, võibolla tund või paar isegi. Ja ma olen oma töö toas. Ja võiks eeldada, et ma tahan vaikus sellel ajal. Aga just seda ma ei soovi, et mul on oma töötoas väike helisüsteem, kaasa arvatud vinüülplaadi mängija ja sellistel hetkedel ma panen tavaliselt mängima mõne jazzi plaadi. Ja see mängib taustaks, kui ma kirjutan oma teosid puhtalt ümber. Miks see nii on? Ma ei ole seda analüüsinud, aga mul on tunne, et sellel hetkel on see vaikus kuidagi hirmutav ja mul on vaja just kui nagu mingisugust helide tuge. Ja just jazzmuusikast ma seda leian sel hetkel. Mul on väga hea
klassikalise džässiplaadi oma tööd vaas. Miles Davis, Charlie Parker, Chet Baker, mida ma väga armastan, Bill Evans. Ma hoolikalt valin nendest välja ja panen mängima. Jazzis, nagu me kõik teame, seal on vabadus, seal on rütm, seal on improvisatsioon, muusika läheb isenetest lendlema, seal on ülisuur muusikaalsus. Ja see kõik loob sellise meeldiva fooni selle taustaks, millega ma praegu just tegelen. Eks siis oma teose puhtandi kirjutamisel. Nii et tegelikult see muusika funktsioone on erinevaid. On hetki, kui meil on vaja keskenduda ja analüüsida ja mõelda muusikast. Ja on sellised hetki, kus seda äkki tingimata ei ole vaja. Ja igal ühel on võib-olla siin mingisugune oma lugu või oma hetk rääkida. Mulle näiteks väga meeldib muusikat kuulata jalutades või joostes või autoga sõites. Tingimata ei pea keskenduma 100%-liselt alati siis nendele helidele. Selle lause teine sõna on siis kuulata. Jätame selle kõige viimaseks, siis see on tähtsam sõna. Ja kolmas sõna on klassika. Nüüd me võime küsida, et mis see klassika on. Kui me on klassikaline muusika, meil automaatselt koolis õpitule meenuvad siis Mozart, Beethoven, Schubert ja Mahler ja nii on. Nemad on suured klassikud. Nende looming ja nende muusika on kullaprooviga, need on põlvkondi vastu pidanud. Aga samas, kes julgeb öelda, et näiteks Beatlesid ei ole klassika. Minu mõelest isegi tänapäeva koolides on ju muusika õpikutes õpetatakse Beatleside muusikat. Nad on annud suure panuse muusika ajalukku. Oma uue kõlaga, uute kompositsioonidega need tekstid, mida nad just eriti hilisemas loomingus kasutasid. Väga huvitavad laulud, väga huvitavad arrangeeringud, mida aitas neil teha George Martin, kui te olete kuulnud seda nime. Teda loetakse viiendaks Beatlesiks ja kes mõttis välja kõik need Penny Lane'i trompeti käigu ja Yesterday, Gamebilli seade ja kõik see oli tema välja mõeldud. Kahtlemata ka see on klassika, rääkimata nendest jazzi kuulsatest artistidest, mida ma teile just siin nimetasin. Puhas klassika. Selge on see, et klassika ei ole teos, mis on esmakordselt ette kandud eile. See veel, ma arvan, ei ole klassika, ta võib selleks saada. Selleks on vaja ikkagi mingisugust aega, kui palju, ma ei saa öelda kindlasti, äkki üks inimpõlv võib mööda minna. Need muusikalised sellised trendid ja maailmaolud vahetuvad üsna kiiresti. Kui paar inimpõlve, kui me võime öelda mingisuguse muusika kohta, et see on klassika. Ja kui me klassika sisust räägime, siis seal peavad olema ka teatud tingimused täidetud. No näiteks see võiks olla äkki aegade ülene. See võiks rääkida inimesega, kes elas 18. sajandil ja kes elab 21. sajandil. Sest inimloomus on ju mingis mõttes muutumatu. On ikkagi need teemad, mis korduvad alati kunstiteosesse, elu, surm, armastus, igatsus ja nii edasi. Nii et see klassika mõiste
Mulle meeldib seda vaadata laiemalt. Minu jaoks on Beatles klassika. Minu jaoks on isegi Rolling Stones klassika. Ja paljud teised. Nyt kun räägime kuulamisest, siis ma kasutaksin siin väga ilusat mõtet, mille ma olen lainanud teiselt muusikaprodutsendilt, kelle nimi on Rick Rubin. Te ehk ei ole kuulnud tema nime, aga ta on juba 40 aastat töötanud koos väga erinevate muusikutega. Ta on töötanud isegi rap-artistidega ja country-artistidega, väga erinevate muusikutega. Muusikaprodutsent on see, kes tingimata ei ole muusik ja Rick Rubin on tunnistanud, et ta ei mängigi ühti pildi, et temas on ainult selline enesekindlus või visioon sellest, milline albumi või muusikakala peaks olema. Ja see lause, mida ma tahaksin tsiteerida, see on siis, et kui me räägime või kui me kuulame muusikat, siis me tegelikult osaleme ühes vestluses. See on väga ilusasti ja kenasti öeldud lause, sest tõepoolest, kui ma räägin kellegiga teist ja te vastate mulle, et see on vestlus, ei ole midagi seletada. See on arusaadav, aga kuidas saab vestlus olla see, kui ma panen endale klapid pähe ja kuulan mingisugust muusikat. Aga just nimelt, see on vestlus. Meiega vestleb see interpreet, helilooja. Me kuuleme selle ajastu hääli. Me sageli kuulame siis igasuguseid muusika väliseid asju, mis käivad alati muusikaga kaasas või mingisuguse teosega kaasas. Ta räägib meile see muusika ja meie räägime talle vastu. Olgu siis hääled meie peas või võib-olla vastame isegi kõva häälega. See on vestlus. Ja minu mõelest see on üks väga ilus ja sisukas mõte. Ma mõtlen, et te võite ka midagi küsida, sest helilooja, kui peab muusikast rääkima, ma olen alati meenub minu teise õpetaja Lepo Sumera vaimukas märkus, kui helilooja panna muusikast rääkima, see on sama hea, kui kirjanik panna tantsima oma romaani järgi, mida on kirjutatud. Ma oskan rääkida helides, aga kui ma pean rääkima sõnadest, siis paratamatult see on natuke teissugune energia, teissugune mobilisatsioon. Ja palun. Ma arvasin kiinni sellest mõttest, et nii-öelda klassikaks muutimiseks kõnetama mitut põlju kandudamiseks. Mina ka näiteks ei usu, kas te usutate, kui me näeme Estonias mingit Requiemi puhul, et see kõdagi kõnetab kandudama. Requiemi? Tüüpiliselt nimelt Requiemi ja Estonias. Ma arvan, et see kõnetab kõige. Ma käisin just kuulamas aasta tagasi Mozarti Requiemi, mida Tõnu Kaljuste tegi Filharmoonia Kammerkoori ja Tallinna Kammerorkestriga. See oli unustamatu kontsert, see oli kontsert Kaarli kirikus. Oli tormine detsembri juhtu, tuul kolistas akenna taga ja see oli just selline aeg, kui maailm oli suletud ja natuke haavatav. Ja mulle läks see muusika väga hinge. Ma
te olette kuitenkin erillinen, mutta minun. Mä arvan, että ei ole erillinen. Mä arvan ikkakin enemmän meistä. Tulee musiikkaa kannattaaksi. No. Kuinka paljon sinä isä päivänä vai onko sinä kuulat musiikkaa? Tiedätkö sinä, että se on aivan erillinen? Joo, väga paljon kuulan. Nagu mä ütlesin, autosõidul ma alati kuulan ja väga erinevat muusikat, siis ma kõttasin ka nii-öelda komponeerimise ajal. Aga see on see teadlik, et sa oled teadlik? Jaa, jaa. Muusika, jah, on ikkagi selline true kaaslane, mis nii alati saadab. Aga ma ei salga, et vahel on aega vaikust. Kõlab hästi. Millalt sinu see heliloomul nagu toimub, et kui siin Olav Ehala ütles, et tema on asi tuleb paremini välja siis, kui tal on mingi tähtaeg kuklas või on keegi tellinud, siis ta on nagu käivitud korralikult. Või kas sul ka nagu kuidagi purtsatab ise see asi ilma tellimiseta, ilma tähtaega? Minu jaoks tähtaeg on kindlasti oluline, aga ma püüan kõik oma teosed saada ikka valmis ennen tähtaega ja mitte mõelda nii väga tähtaegadele, et lasta ikkagi varuda piisavalt aega ja lasta sellel muusikal loomulikult enda sest välja tulla. Et ei ole vaja sellest tingimata sellist stressi. Aga vahel, kui see on ikkagi täitsa hea, et sa tead, et kui ei ole muud võimalust, kui sa pead, et sa pead saada tegema, et siin ei ole midagi võtta. Kas see on niimoodi, et siis võimalust ei ole selles mõttes, et kas iga tellimus on selline, mida saate täita, kui näiteks tuleb, ütleme, näiteks kõik festival tuleb ütleb, et meil on vaja nüüd järgmiseks festivaliks ühte teost noorega orkestrile, et või on olukordi, kus te mõtlete, et seda me küll ei osta või ei taha või ei suuda. On ka selline, et jää. Aga mis te siis teite? Alati, ma olen õppinud ei ütlema, et ei ole midagi teha, kõik ei tea, aga teda ei saa osata. No nii, aga läheme siis edasi. Ma tegelikult juba rääkisin selle teise teema ka ära. Muusikame sees ja ümber või muusikame ümber ja sees. Kõik see on tegelikult väga oluline, milline muusika meie ümber mingisugusel ajahetkel on ja millise jälje ta meie sisse jätab. Ma rääkisin oma lapsepõlve muusikas, ma olin paar asja veel rääkimata, et see ei ole mitte ainult eelpool nimetatud nimed, aga ma mäletan ka ühte kontserti, mida juhatas Eri Klass ja kus oli kavas Alfred Schnittke esimene sümfoonia, mis on väga huvitav teos. Seda kanti ette nimelt koos Josef Haydni lahkumissümfooniaga. Ja kui te lahkumissümfooniat teate, see on see teos, kus siis pillimängijad tõusevad teose lõpus üks aval üsti ja lahkuvad saalist. Alfred Schnittke sümfoonia on see, kus nad tulevad üks aval sinna lavale tagasi ja selles loos on ka väike rockband ja minu isa mängis seal bassgitarri ja ma mäletan, ma olin lummatud nendest mõlematest teostest ja muidugi see väike selline teatraalne efekt, mis selle muusika juurde käis, see oli unustamatu. Üldse muusikale teinekord sellised delikaatsed muusikavälised asjad annavad mingi väga sügava ja huvitava tähenduse. Ma mäletan ühte kontserti, mida juhatas Jüri Alperten ja ma olin muusikatudeng. See teos oli Ameerika heliroo ja Charles Ivesi teos The Unanswered Question. Ma ei tea, kas keegi on seda nagu kuulnud vastamata jäänud küsimus. See on üks selline konseptuaalne teos, millel on just kui nagu kolm kihti. See on üks soolotrompet,
kes esitab ühe sellise viies noodis koosneva küsimuse. Ja ma mäletan, sel kontserdil oli see trumpet asetatud siis Estonia kontserdisaali rõdule just kui eemale sellest orkestrist, just kui pilvede pealt. Ja siis on seal sellised voogavad, vaikselt voogavad keelpillid, mis sümboliseerivad otse kui mingit ajakulgemist või druiidide vaikimist. Ja väike viies uuest puukuhpillis koodnev ansambel, kes üritavad sellele küsimusele vastata. See küsimus kõlab äkki 7 korda ja iga kord siis need puukuhpillid lähevad just kui rohkem kirglikumaks. Nad peavad leida vastus sellele eksistentsiaalisele küsimusele. Ja kogu selle muusika taustal voogavad keelpillid ja lõpuks just kui seda vastust tulegi, vaidsed keelpillid lõpetavad selle teose, aga ma jällegi mäletan seda tunnet, mis kontserdisaalis oli. Ma sain aru, et see teos, see ettekanne, see muusika sel hetkel muutis mu elu tõenäoliselt. Et ma sain sellise inspiratsiooni, ma sageli mõtlen just sellele kontserdile ja sellele ettekandele. Ja ma arvan, meile kõigil on omad sellised lood, kui me mäletame seda teost, kui me kuulasime. Ma võin teile ka veel mitu lugu rääkida, et ma mäletan isegi, kui see vinüülplaadimängija nõel läks sellele plaadile ja siis ma kuulasin esimest korda seda teost ja millise jälje see muusika, mis mu ümber oli, minu sisse. See on väga oluline. Ja tänu sellele ma loodan, et see muusika, mis mu sees on, ma saan selle jälle, seda jällegi jagada siis ümbritsevate inimestega. Äkki siis läheme edasi selle loengu teise osaga. See on mulle natuke lihtsam, sest selle saamisloost on ikkagi lihtsalt kergem rääkida. Seda ma tean ja tunnen, et ma olen selle sees pikalt olnud ja selle peale maailmad. Ma olen muusikat kirjutanud juba üle 30 aasta ja kummalisel kombel Granti festivalil. Mängitakse ülehomme festivalil minu kõige esimest teost, mille ma kirjutasin 32 aastat tagasi. See on kitarrikontsert, concerto semplice ja üllataval kombel seda päris sageli mängitakse. Noor kitarist Heli Halli, kes on suurepärane mängija, tema siis soveerib selles teoses. Meil ei ole nii palju aega, et ma saaksin rääkida kõikidest oma teostest ja seetõttu ma tegin väikese valiku. Ma räägin kolmest minule väga olulisest teosest, mida ma olen siis väikeste pausidega komponeerinud viimased 7-8 aastat. See on selline muusikaline triloogia. Ja kolm lugu on Moorland Elegies, lageda laulud, teiseks Sei la luce e il mattino, see on Itaalia keelne pealkiri, mis tõlkes tähendab selle valguse hommik. Ning kolmas teos on Tiibe tähe, mis on eestikeelne teos. Nad on väga paljuski erinevad teosed, aga nendel on väga palju ühiseid joomi. Erinevad, miks? Kõigepealt kõikide nende kolme teoste poeedid pärinevad erinevatest sajanditest. Moorland Elegies, lageda laulud, teksti on kirjutanud Emily Bronte, inglise kirjanik, kes elas 19. sajandil. Ja keda me teame kõige paremini, siis tema raamatu Vihurimäe järgi. Teiseks Itaalia autori
se Sarpa Veese luuletused. Tema elas 20. sajandi esimeses pooles. Ta on luuletaja, keda võiks äkki võrrelda meie Artur Alliksarega. Itaalias on ta tuntud ja kõik teda teavad. Mingit luuletusi on kõik kuulnud, ma usun, nii nagu ka siis Alliksaare mitut luuletust. Nii Brontë kui Pavese olid traagilise saatusega loojad. Brontë suri väga noorelt 30. alguses, ta elas väga üksildast ja nukrat elu seal Inglismaa Yorkshire'i nõmmedel. Tal ei olnud kaasas ja ainult tema õed ja selline võimukas isa. Ja ometi sellistes tingimustes suutis ta siis luua selliseid tekste. Sellest Brontë fenomenist on väga kenasti tegelikult kirjutanud Maurice Maeterlinck raamatus Tarkus ja saatus. Ma ei tea, kui paljud teist seda on lugenud, mina kunagi nooruses seda lugesin. Ma olin sellest väga vaimustatud. Ma peaks seda uuesti üle lugema. See puudutas mind väga ja seal just nimelt siis Maeterlinck räägib ka siis Emily Brontëst kui loojast. Pavese samuti traagilise saatusega helilooja, ta oli üks vastupanu liikumise tegelasi Itaalias, Põhja-Itaalias, siis Mussolini fašistliku diktatuuri ajal. Oma ametilt oli ta ingliskeele tõlkija ja suur Ameerika kirjanduse sõber Faulkneri tõlkis ka Ameerika kultuuri väga armastas, Ameerika muusikat väga armastas, eriti bluesi. Tema tekstides sageli kordub sõna blues, mis mulle väga meeldib. Ja traagilise saatusega ta lõpetas oma elu ise. Ja tema tekstides on, kui Brontë tekste iseloomustab selline tumedus, süngus, kootilisus, mingi selline müstiline loodustihjast kantud jõud, sageli tema luuletustes valituul, mis läheb veelgi valjemaks. Ja seal on mingisugune teatud selline julgus Brontë tekstides. Pavese tekstides on samuti palju loodust. Jõgi on ja jõepoolamine on üks kujund, mis ta väga sageli luuletustes kordub. Seal on väga palju nostalgiat, seal on valu ja luuletused on kurvad, aga samas nende luuletuste põhjas voolab alati üks selline eluallikas, et need on väga uskumatud ilusad tekstid. Ja kolmas tsükkel on eestikeelne tiibade hääl, mille kirjutas mulle Doris Kareva, aga räägin sellest võib-olla mõne hetke pärast. Mõtlesin, et kuulame ühte osa igast nendest teosest, mida ei ole pikad, ehk alla 5 minuti. Ja Doris Kareva nime ma juba korraks nimetasin. Ta on tegelikult kõigi nende kolme teose sünnikoves olnud kahe esimese teose juures kui tõlkija, kui luuletuste väljavalija ja ka järjestaja. See on väga tähtis asi muusika teose sünnikoves, et millises järjekorras need luuletused just parajasti on. Ja kõik nende kolme teose tekstid on ilmunud tegelikult sellises väikses raamatus Tiibade hääl. Ja nüüd on mul üks selline mõte, et on olemas selline termin nagu kaasav teater. Kes on käinud kaasaegse muusika etendustel, siis
nad teavad, et selline asi võib juhtuda. Näiteks alati kui olin O99 etendus või Mon Crali etendus, ma läksin alati tagumistesse ridadesse, siis ma kartsin, et ma pean minema lavale. Nüüd ma teen ise seda ja ma palun mõnel teie seas siis ette lugeda see luuletus, võigime siis see eestikeelne tõlgemine, et olis on teinud ja ma arvan, et panna ma noorele võimalus. Selleks. Ei, sa võid lugeda ma nii nagu sulle mõnud. Koos kõndigem. Koos kõndigem, sest seksis samm on palsam hingel. Küll tundus lust, kui talve ööl, mis läbi tume tee. Kui läheks suppaks nüüdki veel, rünk pilvi tumedaid mäe harju varjutamas sääl, just nagu vanasti. Nad kogunevad, kohuvad. Sünk raske mass saab neid. Kuu kiir, kuid mööda vilgatab, kui naeru virve vaid. Koos kõndigem, koos kõndigem. Vaid meie kaks sel teel. Nii hellalt hoiab sind mu meel, sest ainus saa, kes alles veel. Kuulem siis koos kõndigem. Ambo, kõik nii. Thank you.
See oli esimene osa siis sellest triloogiast Kooskõnd. Ja Cesare Pavese looming jõudis ka ise, kuidagi minu oli vahel, on nii, et mingid tekstid jõuavad sinuni just siis, kui sul on seda vaja või kui sa oled selleks valmis. Selleks alati ma olen looja ükskõik, siis millise kunstiga ta parajasti ei tegele, peab usaldama siis elu. Et nii see just juhtuda võib. Nagu ma ütlesin, tema tekstid on natuke traagilisema tooniga. See teos, see La Luce e il Mattino, valgus ja hommik, on itaaliakeelne, aga kaks osa sellest kaheksaosalisest teosest on inglisekeelsed. Nagu ma ütlesin, et Pavese oli inglisekeele tõlkija ja need ongi siis originaalis kirjutatud inglisekeelsed luuletused, mida ma samuti selles tsüklis kasutasin. Ameerikas ma olen kuulnud sellist väljendit nagu macaroni language, kui on mitu ühest teosest pandud kokku mitmed erinevad keeled, et see on macaroni keel. No niin. Ja kõikide nende kolme teose üks ühisosa on veel need esitajad. Need on olnud, siis esiettekandjad on olnud kõik samad, Filharmoonia kammerkoorteline kammerorkester ja dirigent Risto Joost. Sellest teosest valisin ma kammerlikuma osa, kus ei laula kogu koor, vaid mis on siis kirjutatud soolohäälele ja keelpillidele, mis kannab nime Viimane blues, kuna laulda. Ja ma paluksin nüüd noht inimest ette lugeda. Viimane blues, kuna laulda. See oli vaid nali. Said ju all kellegi valu, kunagi ammu. Kõik nagu ikka, aeg läheb mööda. Üks päev sa tulid, üks päev saad mööda. Keegi on surnud, kunagi ammu. Keegi, kes püüdis, kuid ei tagant sammu. Ja see oli poolega sellises küsimus. Ja ma olen võib-olla mõtlen, et saaks rohkem vahelust. EFK on kindlasti oma distinkte käegi maitse, kaugest ära mõtlen. On nagu defitsiit ka, et testiks on rohkem koolest. Võtad ette? No meil on ju väga palju häid amatörkoore või sellised poolprofessionaalsed koole nagu Box Clementis, kes mis on võib-olla väiksem pisut, aga millel on ka täiesti oma äratuntav õla. Olen teie enda, kus on teost? Ma olen kuulanud oma muusikat erinevate kooride esituses ja erinevad orkestrid ka, aga midagi ei saa teha. Veri on paksem kui vesi, et kui oma Eesti koor või orkestr seda esitab, et see on ikkagi midagi no kindlalt sa tead, et inimesi, sa oled nendega koos üles kasvanud, koos õppinud, koos muusika teinud. See ei ole lihtsalt mitte üks kool, vaid see on ka sõprus või midagi enam. Te jõudnud nagu näiteks Tallinna kammerorkestri FK puhul, kuidas teha siis, et ütlete, et kuulake neid. Ma arvan, nende kontserti on alati hea kuulata, et need on kõrgel tasemel. Filharmoonia kammerkoor, kui ma eks üsna iljuti, oli nimekirjas 10 maailma parimalt koori. Seal ma mäletan, oli veel see 16,
Lindismaalt, Rootsi raadiokoor ja teisime mäleta. Ja Maane Kammakoor oli üks nendest. Ma arvan, et meil on väga palju häid koore. Ja Voce Stalin või Eline Voce Musicales, suurepärane koor. Arvan, et Eesti koorimuusikal on päris hästi. Nii, aga kuuleme siis viimast pühust.
Kas teil on äkki mõni küsimus veel, kui on vastata? Kui on selle tehnoloogia viimase osa juurde. Aga kui ei, siis ma räägin sellest tehnoloogia viimasest osast selle pealmine on tiibade hääl. Ja ta on inspireeritud natuke Ameerika naislenduri ja Amelia Earharti elust ja tema loost. Amelia Earhart oli esimene naine, kes lendas üle Atlandi ookeani ja ta tahtis olla esimene naine, kes lendab ümber maakera. Ta oli sellele väga lähedal ja eelviimasel etapil, mis algas Ouskine alt ja ta pidi maanduma asustamata saarel Howlandi saarel, kes et vaikselt ookeani. Seal tema lennuk müstilisel kombel kadus. Lennukit on palju otsitud. Ma mõni aeg tagasi nägin National Geographic kanalilt just väga huvitav dokfilmi, kuidas sama inimene, kes kunagi 85. aastal avastas Titanicu vrakki, Allard oli ta nimi, siis otsis Amelia Earharti lennukit seal, kus ta arvati kaduvat, aga kahjuks ei leidnud. Tema kadumise lugu on müstiline ka selle poolest, et selle saare juures siis ootas teda üks laev ja need laeval viibinud inimesed kuulsid tegelikult seda lennuki häält, aga kuna ilm oli pilves, siis nad vist ei saanud ka hästi ühendust selle lennukiga. Meile Earhart jõudis välja saada mõned radiogrammid ja need radiogrammid on mingis mõttes jõudnud ka sellesse teosesse. Need viimased sõnad, mida siis ta sellel lennul lauses. Üks nendest oli siis, et Uja on the line, oleme liinil. Ja on the line on tegelikult ühe instrumentaal osa või tegelikult selle alguse sissejuhatuse pealkiri. Ma kollasin Doris Karevalt sellest väljendist on the line, mis on lihtsalt liinil või sellel kursil, teha üks selline poeetilisem tõlge ja ta tegi sellest väga kauni tõlge ülemere ühenduses. Väga kaunis tõlge. Ja teine fraas, mida ta siis selles viimases raadiogrammis ütles, oli we are running north and south. Me oleme liinil põhjast lõunasse. Ja jällegi Doris tegi sellest väga kauni eestikeelse pealkirja põhilõuna põhjatusse sööst, mis on väga kaunis. Ja Samilja lugu on mingis mõttes veel jõudnud sinna teksti selliselt krypteeritud kujul. Sest selles raadiogrammis, kui ta on öelnud Uja on the line, siis ta nimetab oma koordinaati, mis on 6 numbrit. Üks 5337 ja siin on üks juuletus, mis kannab pealkirja üks armastus. Ja siin on siis krypteeritud kujul see numbrid Doris poolt sisse kirjutatud. Üks armastus, nii nagu või taevas, 5 pääsukest, neis hõiskab sama 5, mis kõlab nagu 7. 3 korda süda lõpetab, su kohus on 3-kordne püsi, õhus, ohus ja rahus, hinga 777. Et selline ja saladuslik sõnum veel selles teoses. Aga see lugu ja mind väga kuidagi liigutas ja
olge mausad, see on romantiline. Ja Doris tekst oli kohe selline, nagu tal alati on, mis isendamist hakkab laulma. Ma laseks sellest teosest teile kahte osa ja esimene osa on väga lühike, sissejuhatus, taevase tunnetus ning teine osa, mis kohe siin otsa hakkab, annab pealkirja puutuda su kätt ja paluksin jälle mõned noore. Mina julgeksin nagu see ja teagi, et taevas on minu kodumaa, taevas ja tundmatus. Keegi ei lähe kunagi kaduma, silmapiir vaid on uus. Puututa su kätt on puhas rõõm. Siin selles samas toas kõik tähed meenuvad, kes tookord nägid meid. See lõpmatus, kus seisime, koos keset tähistulva. Vaikus sooja ööd. Nii nagu siis me armastasime. Nii armastame nüüd. Thank you.
arengu lõpetuseks kaks mõtet, mis ma unustasin öelda, mõlemalt on ilusad ja võtavad tegelikult selle tänase õhtu, selle jutu ja selle muusika ma ootan kindlasti kokku. Ühele ma just komistasin siin nädalapäevad tagasi, kui ma lugesin kunstnik Vassili Kandinski raamatut värvidest ja kompositsioonist. Ja tema oli üks väga musikaalne kunstnik, kes sageli tema teostel olid ka sellised muusikalised pealkirjad nagu kompositsioon maali. Ja tema oli ka see, kes siis rääkis värvide muusikast, kuidas iga noodil on oma värvi. Üks väga huvitav looja oli hästi tundlik. Ja muusikas selles raamatus muidugi ta tegi ka väga palju juttu. Ja see teema muusikame sees ja ümber, kuidas see ümbritsev muusikas meie hinge tuleb ja miks ta nii ruttu ja vahetult seda teeb. Vassili Kandinski kirjutas ühe sellise mõtte, et muusikal on hingele otsene ligipääs. Ta leiab otse kohe vastukõla, sest muusika on inimeses endas. Väga ilus mõte. Ja teine mõte on siis sellest minu isa lastelaulust. Muusika me sees ümber, mille teksti on ütletud Priit Taimla. Ja see on jällegi teispoodi ilus. Ja ma arvan lõpetuseks sobib väga hästi. Olgu puruvanadel ja lastel, kõigil hinges muusika, sest hea on olla nii. Rõõmsaks end ja rõõmsaks teisi püüa muuta lauluga. Mõnesse